maailman valluttamisega teeme me juba täna algust, sest me lähme Eesti muusika auhindadele. Ma tahan teile anda sellise võimalikult autentse kogemuse koha pealt. Kas Eesti muusika auhinnad annavad Patju Pavliku mõõdu välja ka? Läksin kohe poodi, ostsin täiesti uue kleidi selle jaoks. Ma vaatame kohad ära, mul on see parem külg. Mul on see külg parem. No, super. Ära, ole närvis. Kuigi olen närvis. Minul on lihtne. Mina olen lihtsalt toetaja. Ma arvan, et sinu. Ma lootsin, et sa ütled. Great to be back. Teate, kuidas nagu igal aastal jaanuaris on terve Instagrami story täis su tuttavaid, su sõpru, peamiselt Eesti avaliku elu tegelasi, kes kõik flaadivad Instagrami oma Bali piltidega, okei? Okay? See on alati kas Bali, Tai, Mehiko või Sri Lanka. Üks neljast. Nüüd minu ei ole kunagi olnud osa sellest kommuunist, kes alati jaanuaris alati nagu ühte nendest kohtadest reisib. Mul on hea meel teatada, et see aasta olen ma ametlikult ühinenud selle kommuuniga ja ka mina otsustasin kõik oma raha ära kulutada, sõita teisele poole maailma ainult selleks, et peale nädalat aega seal grippi jääda. Nii et see oli lõbus. Kui oli aeg tulla tagasi koju, siis ma ei hakka valetama, ma olin päris õnnelik. Ma olin päris õnnelik, et olla tagasi sellepärast, et... Ma tegelikult ei tea, miks. Nii, ma olen tagasi ja valmis täitma kõik oma unistused, hüppama otse sündmuste keerisesse, valutama maailma ja muud sellist. Ja ütleme nii, et maailma vallutamisega teeme me juba täna algust, sest me lähme Eesti muusika auhindadele. Ma in fact treatin Eesti muusika auhindu nagu see oleks The Met Gala. Eile vaatasin kõik need Vogue'i mingid prep-videod, kuidas kõik kuulsad inimesed Ameerikas prepivad Met Galale. Ja see on see, kuidas ma üritan ennast täna tunda. Okei, nii et proovime läbi. Yes, this is my third year attending. Ma tean, et ma ei ole ainuke, kes nii mõtleb. Sellepärast, et kas ma mitte ei öelnud eelmine aastaste sama, et Eesti muusika auhinnad on nagu üks vähestest üritustest Eestis, kuhu ennast nagu saab üles lüüa ja kuhu sisuloed ka reaalselt kutsutakse. Ja ma otsustasin lause nii palju pühenduda, et ma panin endale juuksuri aja täna. Mul paluti juuksed föönitada nii sirgeks kui võimalik. Alustame sellest, et mul ei olnud fööni, okei? Ma olen mingi ükskord elus oma juuksid föönitanud, nii ma pidin laenama Barbarama. Eile õhtul käisin seda tema juures võtmas. Ma tegin oma juuksed ära, ma andsin endast parima. Aga siis ma vaatsin oma juukseharja ja avastasin, et see on nüüd... Aga vaatake, kui jiggly-wiggly kõik need asjad on. Ja siis ma saan aru, et sellepärast ei föönitatagi iga harjaga. Et need plastikustükid nüüd on bent igale poole, sest ma ju... föön on ju kuum. Pane siit teine. Jah. Niimoodi. Oh, see on nagu keep tõesti. Mis sa võid siit ees panna? Väga vuusi. Eriti minä oma spordijakki ja siis selle pokaalikesega. Mulle meeldib, et me hüppame minu hommikustest unistest mõtetest juuksuriskäigust otse sündmuste keerisesse. Sädelev kleit on seljas, peened kontsad on jalas ja me oleme siis teel Unibet Areenale. Nagu ma ütlesin, siis ma olen muusikauhindadel eelnevalt paar aastat käinud, aga ma olen alati olnud sellises vaatleja rollis, et ma vaikselt olen vaatanud, mis inimesed siin kõik on, kuidas see kõik käib ja see aasta ma otsusin, et ma lükkan ennast ikka kohe sinna, kõige keskele. Nii et mitte ainult ei lähe ma sinna vaatama, kuidas ilusid inimesed laulavad ja fotoseina ees poseerivad, vaid ma tegelikult lähen siin esindama ka Postimees naise portaali ja intervjueerima inimesi punasel vaibal. Ja ma olen väga elevil, et näha, kuidas see tänane, ütleme, ajakirjanduslik eksperiment meil lahti rullub. Ma tahan teile anda sellise võimalikult autentse kogemuse koha pealt, et vaatame, mida meile tuttavad näod räägivad, kuidas teised ennast tunnevad, mis see nagu the real experience seal on. Ma kuulsin, et mistume mammaga samas lauas ja see on juba väga hea algus, nii et mu ootused, nad on kõrgel. What are the odds, et sa satud Eesti muusika auhindadele sõites oma õega koos ummikusse? Oh my god,
Ja niin aika ka, et me oleme seal reas, kus keegi võiks vahele lasta ja nüüd kohe Laura coming through. Mida asja, milline kokkusattumus? Ja nii, me oleme Unibet Arenale kohale jõudnud. Ma sain oma fancy kollase pressipassi ka kätte. Melu on praegu veel küllaltki rahulik. Pressiruum oli ka väga eksklusiivne. Ma räägin, see minu seda amatöör ajakirjaniku südant täidab väga. Kui ma sain oma selle paalakese, ma saan kõikide tegijatega seal olla. Ja nüüd me lähme securima oma kohta punasel vaibal, et me ikkagi kõik oma intervjueeritavad kätte saaksime. No meie sõber Robin on ka siin. Robin, tahad sa kohe kaks sõna meie vlogile öelda? No kuidas see tunded on? What's the vibe? Kule, üli chill vibes on. Ja ei, siin ilus lava, ilus saal. Teie saate siin jääda paremat mekkida. Mina olen pressisektoris, istun seal ja vaatan, kuidas sa mainustad. Okei, okay. No teeme siis niimoodi. Aga mu suurim murran, et me ikka saaks koha sinna vaiba äärde. See aga on... siis lähmegi juba edasi. Nii. Võtame lähme... Mihailo kõrvaliga koha valmis. Võtame, securime kohe koha valmis. Let's go and see. Rebima ei pea siin tähelepanu. Ja nii, kell on saanud kuus esimesed külalised hakkavad saabuma ja esimesena me näeme kohe Aalikat, kes on mu nagu top listis täna, kellega ma tahaks juttu rääkida ja ma olen väga elevil. Tal on ilus kleid ka juba, ma olen juba jalust ravatud. No räägi, kuidas sulle tundub, kas Eesti muusikauinad annavad Patju Pavliku mõõdu välja ka? Ma olin 16 ja oli selline pidu, mille nimi oli Patju Pavlika. Seal oli 16 plus. See oli selline ainuke pidu, mis toimus privees. Nagu kõik kokku on nagu selline tšüümöl. Suht fänn olin isegi selle Patju Pavlika fänn. Kuidas tundub? Ei, no ikka. Patju Pavlik on palju parem. See on ikka esikohal aina. See on juba kündib sinna lähedale. Ei, ma ütleks, et ikkagi, kui me tõsiselt küsime seda küsimuse, nii. Siis ikkagi Eesti muusikaauhinnad ja see mastaab, kuidas tähistatakse muusikat iga aasta, on minu meelest nii võrratu asi. Ja mina kui muusikuna, mul on nii hea meel näha nii palju inimesi, kes toetavad muusikuid, kes toetavad artiste. Ja et me oleme siin Unibet Areenal mingisuguses väikses... Patju Pavlikus. No räägi, eelmisel aastal sa täitsid ühe oma elu unistustest ja tulid oma albumiga välja, mis on 2024 järgmine unistus, mida täitma hakkad? Oh, jumal. Tegelikult on üks mõte küll olemas, aga mina seda veel, ma arvan, välja ei ütle. Aga mina sooviks lihtsalt anda kontserte ja teha inimesi õnnelikumaks, loodetavasti siis enda muusikaga. Kõlab väga hästi, ole tubli, sa näed väga välja, ilusat õhtut sulle. Ja saime esimesed tähtsad ninad kinni püütud ja nüüd on ka minu õde saabunud vaibale. Temaga ka juba kõik teevad intervjuusid. Ma vaatame kohad ära, mul on see parem külg. Mul on see külg parem. No super, töötab hästi. No tore on siin näha esiteks. Siin ka. Sa oled täna siin oma uut singlit esitlemas ka. Anna meile väike nagu sneak peek, et mis vibe checki see lugu läbib. Et on see siuke peolugu, peolt koju sõitmise lugu, sõnad nagu vihjasid sellile, et mis senaarium käib selle looga kokku? See on täpselt mõlemat. Nii peole minekuga kui peolt koju mineku lugu. Kannab pealkirja Go Home, You're Drunk. No võt, siis ma mõtsingi, et sobib mõlemaks senaariumiks. Jah, väga hästi, jah. Aga tõenäoliselt sobib ka enne peole minekut. Et kui sul siuke tunne, et ei tõmba käima, siis paned spot veel lisa panna. Kahe nädala pärast saab. Siis kui loodetavasti selleks ajaks on meie video ka üles läinud. Meil on siin slow news cycle. Ühesõnaga, väga põnev. Me oleme elevil. Ma ei tea, kas sa tead seda, aga sa olid üks minu podcasti kõige esimestest tuntud külalistest, mida on nii aige tagasi mõelda, et sa olid nõus mulle nii varajase seas intervju andma. Ja see pani mind mõtlema, et kui sul endal oleks podcast, kelle sa sinna esimesena külla kutsuksid? Ma arvan, et sinu. Aha, ma lootsin, et sa ütled. Ja. Aga päriselt. Miks mitte? Võiksin muidugi kutsuda. Siis esimene podcasti osa siis hõlmaks seda, et kuidas lahedat podcasti teha. Kuulge, see kõlab nagu täitsa päris ideena. Täna võib olla kon show tehtud, teeme väikse koosoleku, teeme ära, miks mitte? Variant on ka küsida seda, et kõik need asjad, mida mitte teha, all the don'ts, ja siis ma prooviksin teha kõikide nende järgi, ma prooviksin teha kõik asju valesti ja siis vaadata, mis saab. Ja see on päris hea konseptsioon, all the do's ja all the don'ts. See on päris hea, see võiks segi toimida. Ühesõnaga, aitäh sulle, edu sulle täna ja jääme uut lugu ootama.
väga lahe, aitäh. Tšau sulle ka. Thanks. Kohe gruppi interviu. Villem kohe oma signatuurpoosiga. Mul on hea meel näha, et sa oled turvaliselt oma puhkuselt tagasi saabunud. Oota, tule veits siia poole, muidu on valgus sulle tagant. Räägi, ega sa oma Nemo hirmuga ei pidanud silmitsi seisma ometi. Meres ujumine või üldse kuskil, kus on, nagu ma ei näe põhja või üldse nagu mingi sügav vesi, vaat. Ja kus mul see hirm tekkis üldsegi, on Nemo multikas. Saad aru või? Seal oli see coral reef. Ta läks sinna äärde ja siis seal on nii sügav. Tead, tehniliselt ma pidin. Oh, nii. Aga mul oli kuidagi nii zen olla selleks hetkes. Me läksime ujuma Amazonase nagu mingis, vaata, seal on nagu need lisajõed, mis vahepeal need veetõusuga nagu nii-öelda kasvad kokku, on ju. Seal oli järv tekkinud. Ja ma ei tea, teised läksid ujuma, siis ma ütlesin, fuck it, ma lähen ka. Ma ei näinud põhja, muidu oli mudane seal, seal ei olnud nagu nii mudane, aga ma ei näinud põhja. Ja siis karm. Ja samal ajal nagu 20 metrit eemal olid need jõe delfiinid, suksed roosad. No siuke korralik 15 metrit. Wow. Tegelikult Nemos hoiatati. No nagu siuke haigala vaib ikka. Ja, ma käisin ujumas, äge oli. Oleksin kauem ujuda, veits hirmus oli ikka, aga ma sain üle enda hirmust. No selja närv vaata veits võbeles, aga et sa tulid toime ikkagi, tulid võitjana välja. Ma arvan, et võib öelda, et mina tulin sellest olukorrast võitjana välja. Super, super. No sina oled Ranna väljaande podcasti vaieldamatult top 1 külaline. Kõik tahavad, kõik ootavad sind tagasi. Millal tuled? Millal kutsud? Homme. Homme arvatavasti tahaks puhata. Tahaks puhata, selge, siis teeme üle homme. Ma elistan sulle peale seda esinemist. Ja viimaseks räägi, kas sul on enne esinemisi mingi rutiin või rituaal ka, mis sind õigesse mindseti paneb? Ära ole närvis, kuigi olen närvis. Ja võibolla võtan longsu vett. Võibolla närveerin. Tavai. Embrace the struggle. Jaa, pray for God vahepeal lihtsalt, nagu täna. Lihtsalt palvetad, palvetada kõik läheb hästi. Palvetan, jah. No kindlasti täna läheb, nii et aitäh sulle, Eedu. Aitäh. Jaa, aitäh. Ole tubli. Tšau. Kuidas teil tõrukud tänatul tunne on, kas selja närv ka kergelt tõmbleb? Mul jalad tudisevad käsi, oi, nagu sa tunned väriseb. Ma teen sulle kalli, ma teen sulle energia kalli. Aga juba on nagu kodusem ja mõnusem ja parem ja... Super. No minul on lihtne. Mina olen lihtsalt toetaja. Ja cheerleader. Here to support. Ja ma olen cheerleader. Nii et minul närve ei ole, sest et mina tean, et Ingel on parim. Ma planeerin kõik asjad nagu ajalise täpsusega ja siis kõik jääb nagu väga hilja peale. Ah. Ja siis on ülikiire... Ja. Takso jääb hiljaks, ummikud ja siis jääd siia hiljaks ja siis ongi juba, siis siia jõudus on juba kõik on hästi ja siis... No praegu oled vist graafikus, nii et kõik on lõpja kõik. On niimoodi, et täna läks väga ladusalt ja ilusti ja mõnusalt, sõbrad on siin ja õhtu on ilus. Nüüd on kõige raskem osa on tehtud ja nüüd saad nautida õhtud. Okei, aga Elena, räägi sina, kui sul on nagu närvi pole, on juba easy peasy olla. Mis on sinu mingi nipp punasel vaiba üritustel nagu närvi maandamiseks? Kuidas sa nii cool oled? Kuidas ma nii cool olen või? Kuidas sa oled nii lahe? Ma harjutan peegli ees tegelikult. Aga poosid vaatad välja? Ja mul on ängel olemas, pilk olemas, kindel, 1-2-3, lihtne, kõnni edasi, naudi ja mõhtud. Kas on su uue nina esimene punane vaib ka või? On küll, jaa. Debüüt. Musid püksid teile. Mul on Elle-Maria Randoga matching jalanud. Oh my god, epic! Eile õhtul 8. Saarast ostetud. Väga võita. Me oleme suga mu podcastis rääkinud ka, et me oleme suga kahe peale kaks parajat ärevikku. No räägi, kas sul enne süksid suuri tähtsad üritusi on mingi rituaal ka, mis sul aitab maandatud olla? Ma täna käisin trennis ja sellest piisas. Oh, siis sul oleks eriti hästi ju. Kuna ei ole täna seda adrenaliini, et mingi tiitli nimel peaks siin võitlema hakkama, siis mul on väga chill. Ma tulen see on chill. Okei, super. Millest su tänane outfit inspireeritun on? Sa näed väga cool välja. Ütleme niimoodi, et stilistik on siuke uus modernistlik USA vibe. Kaks stilisti, Helen Tambla ja Maria Berg, kes mind siis aitasid välja. Ja ma mõtlesin, et ma see aasta proovin veits ennast teistmoodi riide panna. Ja. Sa näed väga välja, see tuli sul väga hästi välja, nii et super. Aitäh. No räägi, kuidas sulle seekord tundub, kas on nüüd oldud mõõdukamad nende sisuloojate kutsumistega kui eelmisel aastal? Ma ei tea ju, ega minu arvates võiks kõik Eesti sisuloojad siin olla. Minu arvates võiks täiesti turundussündmus olla, see on lahe ja see on tore, aga mida rohkem, seda uhkem.
Minu mielestäkään ma ei saaks suga rohkem nõustuda. Ja vaata, me oleme jõudnud suga ringan täis. Sina oled siin muusika valdkonna inimesena, mina olen siin ajakirjanikuna, sisuloojate maailm on maha jäetud. Super! Ja selle asemel ongi teised sisuloojad siin. Just, me oleme teinud teistele ruumi tegelikult. Me oleme tegelikult lahked. Me tantsime oma kohadega. Absoluutselt. No nii, mamma, meie oleme nüüd sinuga mõnusalt kohad oma lauas sisse võtnud. Räägi, oled sa varem sellisel punase vaiba üritusel käinud ka? Ei ole. Väga suur üritus tõesti. Kuidas sulle see praegune melu siin tundub, et kas pigem on äge või pigem juba kibeleb koju vaikselt? Ei kibele siin midagi. Show alles algab. Võibolla olen viimane, kes siit ära läheb. Kõik Unibet Arena on juba tühjaks tehnud, mina ja mamma oleme ikka siin. No räägi, sina oled palju oma TikTokis rääkinud enda outfitidest ja riietustest. Mille järgi täna see riietuse valisid? Võt, valisingi nii, et läksin kohe poodi, ossin täiesti uue kleidi selle jaoks. See on esimest korda mul seljas. Tegi kohe punase vaiba debüüdi, uus kleit ja sa näed väga hea välja. Ja tänan, tänan. Super. Mina ja mamma jääme siin lauas nüüd showd vaatama. Muljetame hiljem, kuidas oli. Kell on saanud 10:30. Eesti muusika auhindade show on lõppemas. Ja mamma, kuidas sulle meeldis? Mis on kokkuvõtlik hinnang õhtule? Väga uhke, väga efektne, väga meeldis. Väga meeldis, värviline ja lõbus ja tore. Aga kuidas toit oli spetsiifiliselt? Sest meil oli siin nii uhke peolaud ka, et see oli päris hea minu mõelest. Ja mina hindan head toitu, ilus värske toit, maasikaid, puuvilju, igasugu häid asju, igasugu head liha, kala, väga maitsev. Kõike ei jõudnud muidugi proovidagi. Ja. Nii palju valikut oli, et me isegi ei jõudnud kõike proovida, aga tead, ma nõustun show osas, see oli täiesti... No uskumatu, kui Peetveters lõpeltas, siis kõik need tule show oli, me mammaga vaatasime, et kuumaks kisub ja tundub, et rahvas on kõik suundumas nüüd Aftekale, kuhu mina, no ilmselgelt ei lähe, selles mõttes, et siin ei ole mingit üllatust. Robin tegi nalja, et kas ma lähen 5:30 jõusaali, aga seekord mitte, ma lähen kogu seda materjali koju monteerima nagu tõeline ajakirjanik. Minu mõelest oli väga äge. Väga äge tõesti. Maria ja mamma approved on tänane õhtu. Side lõpp. Kas ma kõndisin just pallejalu läbi Unibet Arena pressiruumi, sest mu jalad on nii valusad kontsade kandmisest? Absoluutselt. Selline asi tõesti juhtus ja nüüd minu ainus elumissioon on nende kontsadega koju lonkida ja meelde jätta mitte kunagi enam kontsi elus jalga panna.